Mangita kami ng gagamba dito sa aming tapat sa bahay sa bukid. Sa aming bahay guys. Sa lula ko. At manguha na kami. Come! Yung kasama ko sa Janet. Dali sa namin unahin guys. Kung meron bang gagamba. Yun o. Nasaan? Dito, meron na kami nahuli isa guys. Isa guys. Nahuli dia. Nakawan na huli na. So, dito naman na po. Dito. Baka nandito. Baka nandito lang. Merong lawa. Merong lawa. Oops. Ito pala guys. Video. Nandito guys. Oh, ayan. Ayan. Dakuha guys. Dako kaya guys. Dako kaya. Dako kaya guys. Di makuha guys. Kaya natulog guys. Sila guys oh. Diyan, kuha dyan. Ayan guys. Dito naman sa laya, sa dahon guys. Baka nandito yan guys. Oh, ayan guys oh. Ayan guys. Ayan guys oh. Ayan guys. Ayan guys. Ayan guys oh. Ayan guys. Tara dyan, ulan. May ulan na. Diyan. Meron Ayan ka. guys. Huli. Nagtapo na sila guys. Nagtapo ko sila tanan guys. So, ikaw. Apil ka rin? Join natin. Diyan. Ayan guys. Bubutang Ato. namin sila guys. So, ayan guys. Magkamo tayo kaya ito guys. Hindi kaya guys. Ay, pwede mo na ilus. Babatayan ka guys. Ayan guys oh. Ayan guys. Uy, dyan. Oops, babatayan yata ito guys ah. Guys, Ayan, may nahuli yan ang nahuli. nahuli sa bukid namin guys. Yan guys, marami na akong gagamba. Marami na kaming gagamba guys. So, dito namin ilalagay yung mais na kasi wala pa ito. Marami na kaming gagamba guys. Oo. Marami na kami! Yung isa, nasan? Iwan ko. Nasan? Dito pala. Di mo sinasabi sa akin. Hindi kang sasabi dahil Diyan! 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 namatay! Ayan guys, namamatay. Ayan guys. Ito mga isa guys. Dito lang yan. Tapos, itong isa guys, oh, nandito na guys. So, ayan guys. Ayan guys. Pakyo daw guys. Okay, bye guys! Dapat isa guys, oh. Isa guys. Bye guys! Nakuha kay.